Pembacaan ayat suci Al-Quran. Yang ketiga, nasihat pernikahan sekaligus doa. Yang keempat, istirahat. Dirangkaikan pemasangan cenderamata oleh sanak keluarga. Yang kelima, penutup. Hadirin yang berbahagia, marilah kita melangkah ke acara yang kedua, yaitu pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan disampaikan oleh Kiai Muda Basri Bas, S.Pd.I. Dengan hormat disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ومن آياته أن خلقكم من تراب. ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. disampaikan oleh Bapak Al-Ustadz Doktorandes Muhammad Arsyad Makmur, M.Si. Kepadanya dengan hormat disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Pappunga malebbikeng bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat yang kesemuanya kami hormati dan muliakan. Pertama-tama, izinkan saya mewakili Ananda Asis. Ya, saya panggil Ananda karena pura sia sikola. Tudang-tudang alena kemejana ya, napasiri kayo. Alhamdulillah. Saya sikola ki, Bu, ceddi sikola ya. Iya. Mewakili Pak Asis sekeluarga menyampaikan permohonan maaf khususnya kepada Bapak malebbikeng, bapak-bapak, ibu-ibu pengantar mempelai laki-laki, di mana keterbatasan sebagai manusia biasa, sekalipun yang kita namakan hotel, tetapi terbatas tempat duduk sehingga ada yang duduk bersila, ada yang tidak dapat tempat duduk. Ya, situasinya begitulah. Ya, bagaimanapun Pak Asis sekeluarga berupaya untuk acara pernikahan anak kita berdua ini bisa nyaman, tetapi situasi seperti ini, sekali lagi, atas nama kedua orang tua daripada mempelai wanita menyampaikan permohonan maaf. Pappunga malebbikeng bapak-bapak, ibu-ibu, khususnya kepada Ananda berdua, alhamdulillah, ya, ucap-ucap di bottingnge. Alhamdulillah. Cabiru-cabiru mi. Alhamdulillah. Apalagi informasi yang saya dapat, sappo kedua bottingnge, Bu. Iya, masa bisa Pak Asis sibawa bapakna. Botting purane. Iya. Alhamdulillah. Apa nalena mato, alhamdulillah. Iya. Pada ingat, iya pura botting, iya macoa-coa umuru'na, naulle kapang ka makkeda idi biasa de to botting makkumi. Uki ale barana. Iya. Iya namo pura botting makkeda pura tokka, alhamdulillah to sukai. Pada iya barana kuengarangi. Alhamdulillah, hari Senin tanggal 7 Januari 1983, kutudang botting pada-pada dua botting. Jadi metta ladde. Jadi ku ke matu kona. Iya, wedding toki matetto pengalaman, yolo ka botting ini. Nah, ini. Kemudian bapak-bapak, ibu-ibu, bapakna botting makkunraiye, alhamdulillah, wita beccu silalona pole SMP, natama SMA, siruntu ka ku SMA, lettu lolongengngi ijazah nasale SMA, siruntu sika mallebine ku kantoro'e. Ya, narapi makkakkue, toli sitemme-temme mupa yasengnge assiruntukeng maboriolo, sehingga ya kuloka makkedai ye bottingnge eppo jaji to. Ya, alhamdulillah. Ya, eppo sekalipun saya tidak melahirkan orang tuanya. Tapi insya Allah, ya, selalu mamanya, bapaknya selalu panggil bapak kepada saya. Alhamdulillah. Nah, kemudian anakki kallolo anak dara, narekko mitaki botting, ya, narekko mitaki botting, tennapodo mompo iyaro yasengnge acci-acci elo. Ya, acci-acci elo. Narimakkuannanaro, bapak-bapak, ibu-ibu, pappuang malebbikkeng engkae kewija-wijae, orane makkunrai, saat ini silakan. Ya, silakan minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga yellau, Puang, teppodo deceng pada bottingnge iya dua. Pada namukarani rupakku wija-wijakku. Amin. Anak dara kallolo, Puang, teppodo deceng pada bottingnge iya dua, pada upetaiyangngi tau pajajiakku. Iya pura engka naluru de, orane yaseng duda, makkunrai yaseng janda, ello leppuki ri Puang Allah Ta'ala. Puang, iya ku melo kamu pajuru tapassadiangengnga, tapasiruntu lalo ka kasi Puang ri gangkana lebbi madeceng iya mappura lalo. Nasaba de gaga laleng makkedaki, de na ulo cana, de ulo iya, matu, matu, matu. Nasaba maga, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati, falaisa minni." Nikah itu adalah jalanku, kata Rasulullah, sunnahku. Maka barang siapa yang benci atau tidak mau menikah, falaisa minni, nasakaraki Nabitta, bukan golonganku. Jadi, disyaratkan oleh Allah Ta'ala bahwa makkadai, iya ko kamu papuatta pasiruntu lalo ka kasi, aja na macia-cia makkada pura dena, pura toni ro, matu, matu dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Nasaba pernikahan itu pertama perintah Allah, "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Ini diperintahkan untuk laki-laki menikahi wanita-wanita yang dia senangi, kemudian berapa? Masna, langsung dua, wa sulasa, wa ruba, dua, tiga, dan empat. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah, yako de mujamingi weddingi keluargamu sakinah, tentram, bahagia, fawahidah, ceddina. Alhamdulillah. Itu perintah Allah dan perintah Rasulullah. Nah, oleh karena itu, dua botting mappamulai maruaki onnakku, maruawi kalima onnakku orang sah. Ya, berarti kalau dua orang saksi di belakang mempelai laki-laki, setelah selesainya kabul, ya, ijab dari penghulu, kemudian dijawab dengan kabul oleh mempelai laki-laki, kemudian disahkan oleh wakil saksi yang ada di belakang mempelai, dua orang saksi, maka sahlah menjadi pernikahan itu sakral, menghalalkan pergaulan yang tadinya haram menjadi halalan thayyiban. Jadi, narimakkuannanaro ananda dua botting, orane paham madecengngi sebagai suami tanggung jawab kita sebagai pemimpin. Istri dipimpin, dibimbing. Ya. Jadi istri dibimbing, suami pembimbing, pemimpin. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Allah berikan SK kepada kita laki-laki. Puang Allah Ta'ala maleki SK sebagai pemimpin terhadap keluarga kita. Langsung Puang Allah Ta'ala, de' napole ku pemerintah, makkadaki lolongi SK, SK PNS atau SK P3K dan lain sebagainya, atau SK honor, bukan, tapi Puang Allah Ta'ala langsung maleki SK. Jadi mappamulai Pak Asis denre, serahkan sepenuhnya kepada Haji Yunus, penghulu, pannikkangengnga anak makkunraiku, Maka saat itu berpindah tanggung jawab Pak Asik kepada mempelai laki-laki sebagai suami. Iya, tanggung jawab kepada suami. Suami membimbing, membina istrinya. Kalau suami moto massempajang subuh, de' nateddu benena, madosai. Yang namun narekko benena makkunraie moto massempajang subuh, de' nateddu lakkainna, de' namadosa, de'mi nalolongang appalang. Tennia tanggung jawabna. Orane asal de' nasumpajang benewe, idi tanggung jawab. Asal masalah-salah benewe, idi oranewe. Makanya iya, bimbinglah, aga bimbinganna? Puang Allah Ta'ala mawerekki makkeda, iyaro rumah tangga yang kita bina saat ini, nasaba engkana tu tanggana bolata na iya, iya ku depa tebura bukti makkedaki rumahku. Nasaba bolana tomatoatta yonroi, uki tomatoatta monro. Tapi iya ku purani botting, makkedani rumah tanggaku. Engkana benenna. Jadi jangan andalkan BTN mertua indah. Ya, harus kita juga berusaha bagaimana sandang, pangan, dan papan bisa terpenuhi di dalam keluarga kita. Kemudian, istri kewajibannya adalah, ya, mengikuti perintah Allah dan perintah Rasulnya dan perintah suaminya selama perintah suami benar. Kalau salah, maka istri bijaksana harus memberitahu kepada suaminya bahwa tassalai kapang waktu dan lain sebagainya. Yang terakhir saya sampaikan kepada kedua mempelai saat ini, mempelai laki-laki tentu di sini punya orang tua baru. Mertua adalah orang tua kita. Mempelai wanita di Dara Ajua juga punya orang tua, orang tua baru. Maka mereka itu harus kita dukung. Jadi baja sangadiana takko noki mabbenni-benni ku Dara Ajue, bolana lakkaimmu, lakkaita. Jadi hati-hati ki, kamma ketaneki, maka agar tero gade ki, kita kira lakkaita. Agar ki, kira ki lakkaiku, ku makkeda, "Lebih lakkaimmu di bawah, agar bebe ki, cikura, jadi kalau malu ke lakkaimu." Iya, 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 iya. Jadi baja sangadie, to mabbenni ku yawa, tapangkai bapakta sibawa mamata. Ini berarti purane aja lalo, kabora. Jaga kini. Pertama ni, ke bapakmu sibawa mamamu. Iya. Buang itu. Ya, engka mama, engka bapak sibawa mama. Aku makkeda engka bapakmu, engka mamamu, ya ku iya mengkalinga manettuku makkura tepat. Mabbere mabang baba ku indona. Lurus kan? Balik kanan maju. Jalan. Agar dia baca dia jaji menre. Makkeda, magi tolo lesu, mengkalinga manettu, kayak bapakmu sibawa mamamu berarti dia nalo ku bapak, ku nalo ku mama. Jadi makkuturi ini ku, aja to tak deng, engka bapakmu sibawa mamamu. Nah, kalau engka bapak sibawa mama, mereka tamaki, tamaki bapak. Masya Allah, ya ku manettu. Iya. Pada-pada tu, Pak, Bu, pada-pada tu ya ku. Engka mana tu teknikna ya ku jokaki bara'na. Engkana bara'na keluargata, anakta pura pabbotting. Idi engka mana tu teknik-teknikna ku loki, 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 loki. Tega-tega le jokkai. Bara'na loki loki bolana lakkaitta, idi manettu miccangi tu leppaki melli golla, leppaki melli aga-aga, idi manettu miccangi, tapi patetengi mata. Uppanna, uppanna ni idi patetengi makkeda, de gaga laleng makkeda, matue, ana, magi kasi aku, ana missa malakkai. Iya mana ko, iya mi ko anak e timanuki anak. Makkedai tomatoa, ayo lona. Mega kena bermasalah karena gara-gara pinaleng perempuan. Mualessi indomu, mualessi anrimmu, mualessi. Coba garani. Tapi aku manettu mawerengngi matuanna, de gaga lalo makkeda, "Hai, olona, he. Mana si mulekana? Nissemma laki, nissemma beneng." Tidak. Itulah jadi paham madeceng. Jalalo barang lokka kiku. Yawa, lakkaimmu bincangnya, aga idi bincangnya. Ya, ya tosi hukumannya, idi tosi bincang. Ya, orangnya tosi bincang. Jadi, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Intinya, makkeda iya riaseng andikkangeng, tujuannya adalah litaskunu ilaiha. Sarekkuammengngi engkaki massennang-sennang, kemudian kunci menggapai keluarga sakinah, mawaddah warahmah, cinta dan kasih sayang. Ya, kutanya cinta dan kasih sayang kuncinya, keluarga sakinah yang kita dambakan, tapi yang muncul adalah keluarga sakinah. Sakinah, lasa. Itu. Jadi, hormati, junjung kedua orang tua, keempat orang tua, kemudian aja lalo nengka kejadian dalam rumah tanggata tanpa sepengetahuan salah satunya. Jadi makanya, makkeda tomatoae sibali farikona, bettuanna ada aja nengka tajamai di orane, iya kude na ikhlas makkunraie. Ya, aja nengka jamai di makkunraie, kude naturuki lakkaie. Jadi lofi si sama turu membina rumah tangga. Baiklah, Bapak malebbiku, Bapak-bapak, Ibu-ibu, mari kita sama-sama berdoa, memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga pertemuan kita pada saat sekarang ini membuahkan hasil yang berkah, nasabari anakki dua botting, ilomo dalle'na, sipammase-mase madeceng, de nengka napisahkan antara mawaddah warahmah, cinta dan kasih sayang dalam membina rumah tangganya. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Astaghfirullahal azim wa natubu ilaih. Allahumma ya Allah, kami keluarga dari kedua mempelai yang sempat hadir pada kesempatan ini memohon kepadamu ya Allah, ridha dan rahmati pernikahan anak kami yang sedang bersanding di hadapan kami ini, ya Allah. Ya Allah, beri kekuatan lahir dan batin untuk melaksanakan segala tanggung jawab yang merupakan kewajiban masing-masing, dan berikanlah haknya masing-masing sebagai suami dan istri. Ya Allah, karuniakanlah kepada kami, khususnya kepada kedua mempelai, anak keturunan yang saleh dan salehah, yang senantiasa berbakti kepada kedua orang tua mereka, ya Allah. Ya Allah, ampuni segala kesalahan dan dosa-dosa kami. Ampuni segala kesalahan dan dosa-dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Kasih sayangi mereka, ya Allah, sebagaimana mereka mengasihi dan memelihara kami sewaktu kecil. Ya Allah, kabulkan permohonan kami. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana atina fid hasanah wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang berbahagia, itulah tadi nasihat pernikahan yang dibawakan oleh Bapak Drs. Muhammad Arsyad Makmur, M.Si. Kepadanya diucapkan terima kasih. Hadirin yang berbahagia, marilah kita melangkah ke acara selanjutnya, yaitu istirahat dengan menyaksikan pemasangan cenderamata oleh sanak keluarga. Kepada Bapak Ibu dipersilahkan menuju hidangan yang telah dipersiapkan dan pemasangan cenderamata yang akan dibawakan oleh keluarga mempelai pria. Kepada perwakilan dipersilahkan. Siap sekolah. Siap sekolah. Tapi, Pemasangan cendera.